Ay, Bobby. Bhut aya imbongi yakubonga ndihamba noyongama Ruleni wakwaTsita emaqhosheni producer yami Mr R something reason ikhaya setabankulu ePhuma Koloni Iziyobisi Manihlale phansi nithethe nani kuba ndinixabisile mandenze njalo ukubhodlela ephepheni ndize kuni kuzoniyala ndanibani yatyholwa xa beninika umva ngenxa yezenzo zenu ndakuzibonela ndayinkukhu esikumlomo zenzo zenu anilali bihlayo nicinga imikhutyana ngathi nizizinja nivuka ngenjixukuxa nithontelana ukuya kwamama yandichaza ngathi lukhuphiswano lwenkcubeko qondani apha maqiqesholo ndini uqabula kule bhekile ingxengelo ekhusini kunqabisa ingqondo eqeqeleyo uqaphela uqala phantsi bakho ubomi akaziqondanga uzimanya nezigilamikhubu uvela uteketisa abizwe ngephara ukuthula kufana nokugalela amanzi kumqolo wedada lusapho ungafika bethe khunu bembeko eminye imizi kukhala ibhungane ngawe Iziyobisi ndini akho nto bangayiseliyo indanda nomtshovalala into benza abalale kumakhaya abangawaziyo abatshakazi batyhikilana noonina zali iintombi zigilana noyise komanyawuza unyana uncazelana noyise uthukunina iimpahla nonomyayi babo bazithengisela ukuthenga utywala neziyobisi kweli lizwe eli lizwe lizelo tsotsi namayenyukazi kulapho kuvela khona imithwalo yeziso eziphikwayo nabantwana abangenabazali ufika betho ngenyawo ezinevumba namakhwapha entloko bebhongoza ngeenwele ezingazinkozo zamazimba bebhadula izixeko nezixeko bekhangela intsangwa yemisebenzi ayithi loo nto xa ungenamzali wena uzali nizova njani abantwana benu bephindaphinda le nto niyenzayo esidlangalaleni senide nizigrogro ngenxa yeziyobisi ngoku thina siyanoyika inene sisexhaleni konakele phandle apha amadoda angcwarhe ezikoneni afumbethe intshutshe sizibona sibhadula kwindlela esingazaziyo siphephana nani ngorhatya nizigrogoza lapha esixekweni phezani bethu mandiqaphele igama ngayabonga Kuninto zakuthi nibamba ngazo zozibini makwedini nani maqhayazana ndiyabhotisa waqa ukudinga abantwana bedlala manitshotshe ilokhwe nithaluze nikhangela ikhuba nihlabe ekhondweni ndiyohlakula manirhabula apha erhewini nirhuqa inyawo nitshone khona manigawule ndiwarhuqa ngoqhawula lo mcimbi noko ndizothi qabaqaba ndiqaqanise ndigqibe maniqarhaze njengele hlobo ndivunguze nixelise ugquthe nomrholo ndiyasindwa yile dyokhwe ngenxa yeziyobisi intliziyo yami idanile idandathekile idiniwe zizikhalo ezitsho kabuhlungu ngeziyobisi imizi ngamabhodlo igqiba amagqorhane zithunzela ngenxa yeziyobisi bayeke imisebenzi kodwa befunde bade bayityekeza balele kobandayo ngenxa yeziyobisi bakhubazekile engqondweni anisethethi ngemiphungu iqhuma ingathi kusefemini yehlangu baphefumlela phezulu ngathi bebeleka inkukhu ezoxhela uxhaxhelwe tyhini mzontsundu ziziyobisi ezithene ezizinshisa amakhaya iziyobisi zahlutha ingqondo zigqekeza intliziyo egqibela ugqiba isidima kumlisela nomtshintshane namhla kwizixeko ngezixeko ulutsha luyazibhijabhija luphelelwe sisazela tyhini mzontsundu ziziyobisi ezithene ezizinshisa amakhaya namhla nguqula ukubhoda kumakhaya ethu hayi kuba kutheni ziziyobisi hayi zinkcuba buchopho nqandani waqa ukudinga abantwana bedlala bantu bomthetho thetha nani latshabalala ilizwe ngenxa yento engekhoyo intliziyo yami lihlwili ngenxa yalamanyala enziwa ziziyobisi amadlagushe beyothi enough is enough sele kwanele mzontsundu